Үп-харчы тиийбэт, иһин буоллаҕына иһин хайдах гыныаххыный? Бэйэм на свободное плавание сылдьар буолаам дии. А то уопсайынан мин санаабар киһи төрөөбүт дойдутугар, төрөөбүт сиригэр өрүү кэлэ сылдьыахтаах. Оо, туох эрэ кырдьаҕас кэллэ быһыылаах диэн куттаныы боот уолум. Хайдах гынабын диэн буолуо. Чэ мин били иэйим холобура уһук утуйан эрдэхпинэ биирдэ дьэ барыта туу буһан киирэн барар вообще. Бу бу бу. Даҕаны аралдьыппат, төлөпүөн аралдьыппат, олорон эрэ спокойно уруһуйдуубун. Тохтобо суох, суукканы уһукканан үлэлиэхпин сөп. Ол кэнниттэн биир күн холобур тугу да гыныахпын сөп. Это мин санаабар обмен энергии буолуо дии. Ага. Эн энергияҕын хатына беран, төттөрү хынньыныхха наада. Но спорт мин олохпор почти суох. Холор хаччы баар буоллаҕына искусство эмиэ хайдар буоллаҕа дии. Обнаженный, кыраһыабай, эдэр эрдэҕинээҕи быһыытын оҥотторбута. Онтон ордук атын киһиэхэ куһаҕаны оҥоруохтаах, атын киһини албынныахтаах, чиэһинэй буолуохтаах, онтон ордук туох наада ол. Чэ бардахпыт чача. 12 час буолар ровно. 12 час. Долгуйуу иннии курдук. Здорово, күндү доҕоттор. Аланияҕа, Турцияҕа кэлэн олоробут. Семен Лукансины кытта. Луканси. Луканси, прости. Семены кытта биһи бэҕэһээ хаҥа билсибиппит. Иллэрээ күн буоллаҕына Сема Манатов убайка курьер бу миэхэ Инстаграмҥа. Сема бар дии, Луканси диир буоллаа дии, Аланияҕа. Онон кинини сокон эбидир хинэ киһи була дии бу. Ама диэн барамы киһи сразу газтаан кэлэбит буоллаа дии. Эрчимэни кытта Аланияҕа уонна бу съемканы хаҕалаан эрэбит. Бэҕэһээ Семены кытта билистибит, көрүстүбүт. Ата мин сразу этэбин, художник эйгэтигэр, бу уруһуй, живопись игин эйгэтигэр мин чиһини билинэбин, чугаһа суохпун. Ол эрэн билигин киһи быһыытынан биһи Семен арыйан көрүөх. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Хай хайдахыный? Үчүгэй, этэҥҥэ. Хаһан кэлбиккини манна туугун сылдьаҕыный, кыратык бэйэҥ тускуна. Манна уллаҕына сынньана сылдьабын, уруһуйдуубун, үлэлиибин. Аҕыйах кыра проектор бааллар этэ. Онно уллаах акаас киирбитэ. Ол иһин манна хайдара хаалан хааллым. Атааҕа вот. Тонна бу туох үчүгэй баайа туох дойду буолан, үчүгэй баайа сир кыра дэриэбинэ буолан киһи олорорго үчүгэй баайа. Кырдык холкутаан биэриэххэ наада. Бу бастакы интервьюн да видеоҕа. Хаста хас интервьюгуный? Оо, элбэх буолла дии. Ээ. Кылан баран биэрбэтэ ыраатта дьигинин. Аа, ото биһи даҕаны интервью батаан бэйэм ыраатта түөт ый буолбут да. Феоктис кэнниттэн именно интервьюну ылар да кэбиппин. Былырыын бүтүн былырыын хайаабыт. Олох дьаха үчүгэй. Эчэҥҥэ. Чэбэ. Бастатан туран, сыһыаннаах дьон бары билэллэрэ буолуо дии. Ити мин уже ударениетын сыыһа эттим да. Луканси диэн хантан кэлбит бу псевдонимый эбэтэр араспаанньаный дуу? Луканси диэн мин эһээм, хос эһээм фамилията буолла дии. Кини уллаҕына Хүрбэһи сүйэ хаҕаланыыта манна Саха сиригэр Кытайтан кэлэр, көмүс хосту. Уонна уллаҕына революция иннинэ олохсуйа хаалан хаалар. Уонна кини Уу Ханчжоу диэн дьиҥинэн аата дьиҥнээх аата. Ону били сэбиэскэй паспортугар сүүрбэһис сылларга кыччатан били Луканси диэн аат биэрэллэр. Луканси диэн фамилия биэрэллэр, Дьөгүөр диэн аат биэрэллэр. Ол ону буллаҕына мин Луканси диэн туох ата хаан уруу эһээм буллаҕа дии, ол иһин миэхэ кини Харысхал курдук илдьэ сылдьабын псевдоним быһыытынан. Псевдоним эрэ курдук буоллаҕа дии, но Араспаанньаҕар паспоргар иин туохтулар Ох, Араспаанньаҕар бэйэҥ кини ким диний? Никифоров диэн. Сөп. Амматта сылдьаҕын? Амматта сылдьабын. Ханныгый? Амма Өнньүһэ. Өнньүөскэ улааппытым, Өнньүөскэ оскуоланы бүтэрбитим. Онтон Өнньүөскэ оскуоланы бүтэрэн бараммын Дьокуускайга 5 сыл ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа туохха живописка үөрэммитим 5 сыл. Кыһыл дипломунан бүтэрэн бараммын Москваҕа туохха киирбитим МГАХИ имени Сурикова диэн бар улахан туох институт, Суриков аатынан институт биллэр. Онно эмиэ 5 сыл. 6 сыл. Оо. 6 сыл. Онно үөрэхпин үөрэххэ киирэн бараммын туйгуннук кыһыл дипломунан эмиэ бүтэрэммин туохха дальше миигин туохха быттара стажировка быттара Российская академия художеств диэн. Онно уллаҕына Ткачевтар диэн, ини-биик Ткачевтар диэн художниктар бааллар. СССР народнай художниктара, биллэр улахан улуу нуучча художниктара. Олорго билигин үөрэнэ сылдьабын. Оттон Алексей Петровичка үөрэнэ сылдьабын. Сергей Петрович хомойуох иһин бу былырыын олохтон тураабыта. Алексей Петрович биһигини билигин үөрэтэ такайа сылдьар. Вот. Оттон бу билигин да сылдьарыҥ тухары иһин биир үөрэнэ сылдьаҕын. Үөрэнэ сылдьабын. Бу хаһан бүтэрбиккиний? Алтаһын хаһан бүппүтэй? Алтаһын 19 сыллаах бүтэрбитим. 11 жыл 11 жыл училищены кытта институтка 11 жыл үөрэнним. Онно өссө бу 3 сыл академияҕа үөрэнним. Стажировкалаатым. Ити 14 сыл буолар дии. Билигин 15 сыл бу үөрэнэ сылдьабын. Олох век живи, век учись. Век живи, век учись диэн буолар. Ол аата били эн тугун Ото бэйэҕин хайдах киһи дии сананаҕыный? Талааннаах дуу или эпикелы нуучалыы пахарь дуу? Пахарь булла дии. Хуох, талааннаах диэн киһи барыта талааннаах дьигинэ һэ. Мин санаабар маннык чисто принципиально аннык мин туохтаахпын инньэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ мин били оскуолалаахпын, оҕолору үөрэтэбин, улахан дьону үөрэтэбин. Ол иһин мин санаабар киһи барыта талааннаах. Просто били тугу эрэ кыратык ситиһэр киһи, ситиһиэх, ситиспит киһи улахан туохтан, биһи профессионаллар ыарахан, улахан үлэттэн таххар. Үлэлээбэтэххинэ, күн аайы үлэлээбэтэххинэ, күн аайы толкуйдаабатаххына, күн аайы тугу эрэ хаҥа идеяны биэрбэтэххинэ, эн худуоһунньук быһыытынан хайдыбаккын. Ол иһин буллаҕына, тоҕо биһи наһаа үөрэнэбит да, быраастар курдук. Быраастар 15 сыл үөрэнэллэр. Биһиги эмиэ быраастар курдук 15-16 үөрэнэбит. Постоянно дьарыктана сылдьыаххын Постоянно дьарыктана сылдьыаххын наада, постоянно били ремеслоҕун, мастерствоҕун үрдэтинэ сылдьыаххын наада ол иһин. Ити туох буолла дии? Бу биһи үлэбит хара үлэ. Туох диэн баар, норуокка туох диэн баар, өйдөбүл баар. Художниктар олорон эрэ таах олорон эрэ уруһуйдууллар, улахан ону маны хайаабаттар диэн. Наһаа үчүгэй олохтоохтор дии саныыллар дьиҥинэ. Оннук буолбатах. Оннук буолбатах, улахан үлэттэн таххар. Оннук ба? Күн аайы үлэлиэх, күн аайы үлэлиэххин наада. Онно ыллаҕына бастатан туран, конечно, илии үлэтэ буолбакка өссө өй үлэтэ буолла дии. Ровно не так гыммытым. Мастерство диэн туохха хатарый? Бу уруйуга ду, бу токкуйга ду, бу иэйии киириэтигэр ду, ду распад настроение кэмигэр ду хайдах ду? Мастерство диэн туох ремесло. Ремеслон буллаҕына биһи 11-16 сыл институкка академияҕа үөрэнэбит мастерство. Ол аата киһини хайдах чопчу быһыылаан уруһуйдуохтааххын, киһи хайдах сирэйин, төбөтү, хайдах олорорун, анатомиятын, быччыҥын туох баар бу таҥас хайдах киһи тутта-хапта сылдьарын барытын маннык чопчу уруһуйдуохтаахын ол ремесло буолар буллаа дии. Онтон буллаҕына туох баар киһи ис туруга бар, психологията да. Ону биэрэргэ уже ол бэйэн талаанын тугун буолар буллаҕа дии. О, талааннаах эбиккин. Таба талааннаах талаана хуоппун диэбэппин, конечно, но ол киһи ис туругун, киһи психологиятын, киһи өйүн санаатын портретка, например, көрдөрөргө да, ол уже атын уровень буолар буллаҕа. Оннук аа. Вот. Дьигинэн аты даҕаны үөрэтиэххэ сөп, ыты даҕаны үөрэтиэххэ сөп, хайдах үчүгэй уруйдурка диэн дииллэр. Ол эйиэнэ сүрүннээн дьону дии? Дьону, это миэнэ оннук диэн буолбатах, мин тугу баҕар уруйдуохпун сөп дьигинэн. Сүрүннээн бу кэлин да дьону уруйдубун. Дьону онно буллаҕына туох более били композиция диэн бар, хартыына диэн бар дии. Ол оннук темаларга үлэлии сатыыбын. Туох эрэ улахан темалаах, идеялаах, ол идеята буллаҕына портрет да быһыытынан буолуон сөп, айылҕа көстүүтүн натюрморт да быһыытынан буолуон сөп, пейзаж да өттүнэн буолуон сөп. Ари эрдэ түһүннүүр быһылах. Аха. Жанрын туох диэн буолар эйиэнэ? Сюжетный жанр. Сюжетный жанр, портрет. Хас жанр баарый? Хас жанр бар дии? Элбэх буолаа дии. Киһи Натюрморт, портрет, сюжетный, сюжетный жанр, это оба, оба бэтэр композиция, да? Уонна буоллаҕына пейзаж. То есть сүрүн түөт, аха, сүрүн түөт жанр бар. Онтон уруһуй туохха хартыынаҕа уруһуйдугун буолар, барыта живопись диэн буолар буолар дии. Онтон компьютернай графиканан интэриэһиргээн көрбөтөҕүҥ да? Оо, компьютернай графиканан интэриэһиргээн көрбөтөҕүм. Онно били планшекка олорон эмиэ уруһуйдуохтарын син Хатаабаппын ээ. Дьигинэн чиэһинэ тэбин хатаабаппын. Кынан баран үөрэниэхпин баҕарабын. Мин буллаҕына тугу материалы чувствуйдуохпун, чувствуйдуохтаахпын. Оннук кыайан материалы чувствуйдаҕа буллахпына мин миэхэ табыллыбат оннук. Боруобалаан көрбүтүм, планшетка уруһуйда. Иһин бир не то. Хайда эрэ живое суох, хайда эрэ маннык ис туга суох баайы, туруга суох баайы табыллар. Миэхэ буллаҕына илиибинэн бэйэм тутан хабан, хобустаны тиирэн, подрамнигы оҥорон, онно туох эрэ тыын биэрэн диэбит курдук буолла дии. Ол атын били туохтаах структуралаах вообще туга атын. Атын туохтаах диэххэ Атын туохтаах диэххэ состояниелаах туохтаах да? Оннук курдук туруктаах буолар баа. Туруктаах аха. Атын туруктаах. Уонна киһиэхэ били маннык туга влияниета мин санаабар эмиэ атын соҕус буолар. Мин санаабар били илиинэн оҥоһуллубут реалистическое искусство күүһэ быдан атын, күүстээх дии саныыбын. Араас композициялары уруһуйдуугун сэ. Олортон олортон буолуо да. Сахалыы стиль диэн тугуй? Ата сахалыы стиль диэн суох. Сахалыы тема диэн баар. Сахалыы этническэй тема диэн баар. Этническэй тема диэн баар, сахалыы ховор тема. Аны мин бу кэлиҥҥи кэмҥэ сахалыы темаҕа элбэхтик үлэлии сылдьабын. Тоҕо диэтэххинэ, вообще мин санаабар һэп бу чиэһин этэбин. Маннык тема диэн дьигинэн улахан оруолу оонньообот. Ханнык баҕар тема оҥоруохха сөп. Хоть мифология даҕаны, древнегреческай даҕаны, пейзаж даҕаны борустой туох баар темаҕа оҥоруохха сөп. Мин санаабар буоллаҕына ити тема просто бу оболочка эрэ курдук. Тас эрэ көстүүтэ сөп. Ис көстүүтэ, ис сыала, сыала-соруга, задачата буоллаҕына атыҥҥа сытар. Бу любой теманан эн бэйэн ис санааҕын тиэрдэргэ ханнык баҕар теманы ылыахха сөп. Турецкай да тема буоллун, сахалыы да тема буоллун, итальянскай да тема буоллун, ханнык баар теманы ылыахха сөп. Искусствоҕа уопсайынан маннык туох темалар туохтар бааллар маннык вечные темы диэн. Ол эбэтэр таптал, таптал, олох-дьаһах, киһи олоҕо да, уонна буоллаҕына судьба, любовь, игин диэбит курдук. Эйэ, игин диэбит курдук да. Бу улахан сүрүн улахан глобальный темалар буолла дии. Онно оба бытаххай темалар бааллар. Информационное пространство диэн. Ол эбэтэр бүгүн бу тема актуальный, хасын бу тема актуальный да. Киһи киһиэхэ сыһыана холобур өрүү туох актуальный буолуоҕа? Оннук ба. Киһи эйэ темата өрүү актуальный буолуоҕа. Эбэтэр буоллаҕына киһи олоҕо тематын темата өрүү актуальный буолуоҕа, судьба, рок диэбит курдук да. Ол ити ити улахан глобальный темалары любой стильга, любой темаҕа били туохха этэн хахабы тема диэн этэҕин дии. Ол любой туохха бар көрдөрүөххэ сөп холобур. Өйдөөтүн да? Өйдөөтүм аха. Хас даҕаны маннык биир хас даҕаны тема буккуллубут эмиэ хартыынатын эмиэ оҥорон таһаарыахха сөп. Оннуктар холобура ханныктар баалары аан дойдуга биллэллэр. Элбэх баманык тема буккуллубута. Хо, оннук диэн эн кыратык сыыһа этэҕин. Холобура ити итальянскай искусствоны ылан көрөбүт дии. Эпоха Возрождения. Онно буоллаҕына, дьэ ол онно сытар. Туох баар киһи олоҕо-дьаһаҕа барыта көстөр. Хотя буоллаҕына туох буоллаҕа дии, итальянскай тема определеннай маннык стилистикалаах, определеннай каноннаах, быраабылалаах. Но ол таһынан кини ол били тас эрэ көстүүтэ буоллаҕа дии. Ис, ис туга туругатын холобура ити Пьета диэн баар дии, оплакивающая Мария Магдалина сына убиенного да. Онно буоллаҕына туох баар киһи ис туруга, киһи ис санаата, киһи ис күүһэ, киһи туга барыта холор онно сытар буоллаҕа дии. Харты, ол хартыны. Эбэтэр буоллаҕына Микеланджело, Микеланджело, Микеланджело холор сотворение мира гин, да. Борустой, бу көрдөххө борустой курдук дии. Кынан баран итиннэ элбэх элбэх маннык ис иһигэр киирдэххинэ элбэх темалардаах, элбэх тугу киһи ханаатын киһи тугун чувствотын таарыйар темалардаах. Сөбүлүүр художнигын? О, сөбүлүүр художниктар элбэхтэр буолаа миэхэ. Мин дьигинэн оннук сөбүлүүр сөбүлээбэт художник диэн буолбатах. Мин барылар художниктары барыларын интэриэһиргиибин. Историяны уопсайынан интэриэһиргиибин. Ол иһин буллаҕына чугас миэхэ чугас холобура ити кэлиҥҥи кэмҥэ Северное Возрождение художниктара олус интэриэһинэйдэр. Возрождение всегда, конечно, будет для меня лично актуально и интересно. Потому что там есть, аны нууччалыы көһөөрү гынным, онно туох диэн бар, эстетика бар. О, эстетика. Бэйэлэрэ маннык туохтаахтар, тыллаахтар, изобразительнай, ойуур-дьүһүннүүр тыллаах. Ол иһин хайда эрэ олус интэриэһинэй дии саныыбын. Миэхэ чугас. Отон хаамай аан дойдуга биллээччилэр Микеланджело буоллаҕа да? О, элбэх буоллаа дии. Хаамай биллээччилэр ким эрэ Сальвадор Дали диэҕэ, ким эрэ Леонардо да Винчи диэҕэ, ким эрэ Пикассо диэҕэ, ким эрэ Ван Гог диэҕэ. Оннук аха. Биир биир. Хоһуйууну диэн буолар ба сахалыы да. Хоһуйууну оҥорорго төһө бириэмэ барарый? Арааһынай. Этэр кыах суох. Мантан баччаҕалы диэн эттэххэ, биир күнтэн буолуон сөп да? Оннук оннук суох доҕор. Туох баар. Бастаан эйиэхэ төбөҕөр идея кэлэр һэп. Ол идея художника хайдаҕай кухнята ис ис туга маннык хайдах оҥоһулларый. Бастаан идея кэлэр. Ол идеяны кытта эн маннык олороҕун. Ону маннык гынаҕын, дьиэҕэр, дьиэ үлэтин иһигэр-таһыгар үлэлиигин, онно төбөҕөр ол идея олорор. Ону улаҕана өрүү толкуйдуу сылдьаҕын, толкуйдуу сылдьаҕын, утуйаргар толкуйдуугун, түүлгэр кэлэ, түүлгэр түһүүгүн, хасыы да тураҥҥын толкуйдуугун. Онтуган буоллаҕына кыратык күн ахсын ситтэр ситэн иһэр ол идеяны. Бастаан просто били туох курдук кэлэр, туох эрэ просто санаа курдук. Бу, бу темаҕа оҥоруохха наада, маннык толкуйуохха наада. Онтон буллаҕына форма кэлэр. Форма диэн хайдах быһыылаах буоларый, хайдах өҥнөөх буоларый, хайдах персонажтар баар буолалларый, хайдах оҥоруохха сөбүй, хайдах туттан-хаптан туралларый да. Постепенно, постепенно ити улахан улахан күүстээх өй үлэтэ дьигинэ. Ол ол санааны маннык олороҕун, олороҕун. Онтон дьэ өйгөр олох чопчу маннык хартыына кэллэҕинэ, уже бүппүт, ситэриллибит, бүппүт үлэ кэллэҕинэ, ону эн холобура нечаас оҥорон кэбиһиэххин сөп. Биир нэдиэлэ, биир ый ол түргэн диэн буолар. А так биир хартыына оҥорорго биир сылы быһа толкуйдуоххун сөп, өйгөр, төбөҕөр тута сылдьыаххын сөп. Онтон төбөҕөр уже хиппит буоллаҕына, ол хартыынаны көрөр буоллаххына, точно хайдах оҥороргун. Уже оҥоһуллара түргэн буолар. Ол иһин мин була били кэлин хайыы сатаабаппын. Хитэлик идея төбөбөр идея баар буоллаҕына ону оҥоро сатаабаппын. Тоҕо диэтэххинэ ол бэйэҕин күүһүлээһин ыарахан бааллааччы. Били төбөҕөр өссө билбэккин хайдах буолуохтааҕын, онно илиискэ оҥоро сатыыгын, бастаан эскизтэри оҥоро сатыыгын, тахсан испэт, тахсан испэт. Төбөҕөр баар буоллаҕына уже түргэнник таххар. Өссө ол оҥорон иһэҥҥин уларыйан хаалан эмиэ Уларыйан хаалан эмиэ сөп. Хаста да уларыйан сөп. Хаста даҕаны сүүстэ уларыйан сөп. Атын темаҕа баран хаалыаххын эмиэ сөп. Ол иһин ити тэбин диэ, итинник ол иһин худуоһунньук үлэтин итинэн ыарахан. Ото ыараханын иһин вообще гениальный еппатта. Уникальный буолар ба. Хайдах даҕаны хатаммытын иһин. Хаһан да хатыламмат. Хаһан да хатыламмат. Хаһан да хатыламмат уонна бу эн өйдөөх санаалаах сылдьан туруккар ол бэриллибит. Оннук курдук. Хаһан да хатыламмат. Хаһан да хатыламмат. Уникальный. Аны уллаҕына бэйэн толкуйдуурун атын, илиин оҥорор атын. Эн эмиэ атыҥҥын. Атын ким да хатылаабат. Оннук курдук. Холобура, бэҕэр өйгөр оннугу толкуйдугун. Онтон илиигэр оҥорон истэххинэ, илиин оннугу кыайан оҥорбот да, сорох кэмҥэ оннук буолуон сөп. Ол иһин художник имиджэ сүрдээх үрдүк суолталаах эбит дии. Холобура киһитин көрөн талаллар бу художнигын. Оннук ол иһин ити биһи этэбин дии институкка холобура биһи хас буолан киирбиппитий биир группаҕа төрдүнчэ да. Бүтэһигэр муҥур уһугар тиийэн бүтэрэрбит саҕана уонтан таххара киһи кэлэр. Элбэх киһи сыыйыллар. Онтон бу көрөбүн мин однокурсистарбын. Бу уонтан тахха киһиттэн билигин икки эрэ киһи үлэлиир. Ол холобур мин уонна мин биир талааннаах үчүгэй однокурснигым күүстээх худуоһунньук кини үлэлиир. Уоннааҕылар бары ханна бааллара биллибэт. Ким продавецтыы сылдьар, ким учууталлыы сылдьар, ким дьиэтин уотун туттар оҥостор оҕо тэринэр Ити аата нормальный инник буолуохтаах диэн этэҕин да? Оннук буолар буолар, конечно. Это естественный отбор. Это нормальный. Холобура биһи киирэрбитигэр мин биир миэстэҕэ биэһинчэ киһи этэ. Ханаан көрүй, Россияттан барыттан кэлэннэр туттарса сатыыллар. Биир миэстэҕэ биэһинчэ киһи, онтон түөрдэнэ киирэр, да, ол хас эмэтэ тыһыынча киһиттэн түөрдэнэ киирэр, онтон бүтэһигэр муҥун бүтэһигэр була уонча эрэ киһи бүтэрэр. Ити туохха Москватааҕы үрдүк үөрэҕэ таҕан бытта? Москватааҕы үрдүк үөрэҕэ. Ол онтон билигин икки киһи үлэлии сылдьаҕыта. Аха. Русская ПД. Мин ити Дьокуускай этэр диэн аатым бастаан. Хо-хо. Русская ПД. Аан Аха. Конверсия олох олох аҕайаҕабыт конверсия. Тата учуутал үөрэҕэ бу киһиҥ чэ үс күнү биири учууталлыыра буолуо. Учууталлыыр, конечно. Имею еще и благородное үлэ буолла диэн биир. Вот эти туох профессия аһын холоон көрдөххө. Аха. Ото художник бу чурдун киһиттэн икки киһи үлэлиир диэн. Аха, оннук. Ото оннук ыарахан туох. Били үп-харчы тиийбэт, иин буоллаҕына иһин би хайдах гыныаххыный туохха бараҕын, хакааска бараҕын эбэтэр буоллаҕына арый стабильный үлэлээх сиргэ үөрэтэ бараҕын иин буоллаа дии. Аты биһи мин холобура этэҥҥэ улаханна хаҥарбаппын, конечно. Бу үс сыл иһигэр бэйэм на свободное плавание сылдьар булаам дии. Ол иһин били мин этэргэ да турдум даҕаны ханна баҕар барыахпын сөп. Онно баран олоруохпун сөп, манна баран олоруохпун сөп. Более свободный оҕоспун. Дети уруобуна кэллибит. Иэйиини хантан ылаҕыный? Иэйии айантан, күүс айантан, бэйэм дойдубуттан, мин холобура хайын аайы Аммаҕа таххабын. Аммаҕа таххаммын сөтүөлүүбүн, сынньанабын, биир нэдиэлэ олох тугу да гыммакка өйбүн-төйбүн сааһыланабын, балыктыыбын. Аммаҕа Өнньүөскэ, Өнньүөстэн үөһэ туох диэн баар, Өнтө, Өнтө, Өнтө хайата диэн баар. Баар сылдьыбытым буолуо. Били столбы курдук Ангинский столбы. Аха, аха. Онно олох Сылдьыбатам, гынан бэстибитим барыахпын баҕарбытым, но пока сылдьыаххын наада. Олус кэрэ дойду. Онно улаҕана хайын аайы тиийэбин. Сплавканан таарыйан аһаллар батта. Таарыйан аһаллар. Кускалар бу сылдьаллар. Хара куска. Хара кускалар манна олох. Онно онно хайын аайы онно сылдьааччыбын онно улаҕан уот оттоон, хайда эрэ күүс ылан, санаабын сааһыланан, Эбэ кытыытыгар хоноон иин диэбит Эбэ кытыытыгар хоноон, кыратык уруһуйдаан, балыктаан, ынньанан. А то уопсайынан мин санаабар киһи төрөөбүт дойдутугар, төрөөбүт сиригэр өрүү кэлэ сылдьыахтаах. Хаама эппитэ. Олох олох оннук ол чопчу баар. Оччоҕуна хыбын даҕаны үчүйдүк ааһар, доруобай даҕаны хайдары туруктаах сылдьаҕын бэйэн, уонна хайдары бэйэн эрэх турах курдук санаан сылдьаҕын. Оти бириэмэ тэми ханнык барда? Ханнык эрэ бириэмэҕэ кэлэр быһыылаах. Били төрөөбүт дойдугар бардаххына, дьэ били дьиҥнээх эн күүскүн, оххун ылаҕын диэн. Эйиэхэ ол хаһан кэлбитий эбэтэр уруу туркаттан олох баар Миэхэ уруу туркаттан мин ити холобура оскуоланы бүтэрэн училищеҕа үөрэнэ киирдэҕим дии. Онно айын аайы онно ол өнтө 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 хайаҕа үөһэ амманан иһин дьааччыбына. Хонугулуу. Тугунан таайбыт туох абаҕабыттан буллаҕына тыы улассааччыбын. Үрдэриллэр тыы. Уонна уллаҕына бараммын биир нэдиэлэ туохтар отчуттар быраҕан биэрэллэр. Ол хаҕана туризм иинин олох хайдыбатах дойдута этэ. Бэйэҥ хоҕотоҕун сплав. Ону бэйэм хоҕотоҕун уонча хонукка баран уруһуйдааччыбын. Бастакы холобура Дьокуускайга бастакы быыстапкам Кирилл Петрович Гаврильев диэн директор, ЯХУ директора хайаабыта тэрийбитэ. Мин бастакы курска үөрэнэн бүтэрэн бараммын хайын пленэрдыы бардаҕым дойдубар. Онтон күһүн кэлбиппэр арай көрбүтэ сүүсчэкэ этюд оҥорбуппун биир ый иһигэр. Ок, хайа хэмэн олох молодецтаабыккын дии диэн, давай манна выставката оҥоруохха диэн буолбута. Онно иккис курска күһүн киирбиппэр Министерство культуры улахан выставка тэрийбитэ. Онон киниэхэ дьигинэн улахан махталлаахпын. Махтанабын Кирилл Петровичка директорга. Билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар. Кини бастакы выставкабын тэрийбитэ, улахан выставканы. Ол кэнниттэн сылаайа оннук выставка выставка оҥорон хаҕалаатаҕым дии. Ити туохха этэбин, ити буоллаҕына дойдугар өрүү тахха сылдьыахтаах. Иин арааһынай араас мүччүргэннээх ырыылар баар буола сылдьыбыттара. Холобура арай биирдэ аны улахан эһэ бөрө дойдута буоллаҕа дии. Ол уонтан тахха сылан ырааттыгар, уонча сылан ырааттыгар ким даҕаны туризм ииннэн суох, туристическай базалар инни суохтар. Отчуттар эрэ кэлэн бараллар. Оккуллан ааһаллар. Аны соҕотоҕун бэйэн онно баран эрэ уруһуйдугун, кумаарга иһиэттэрэ-иһиэттэрэ. Хороҕор аһын тиийбэт, балыктыыгын, ыын. Экстрим. Экстрим аха. Аны ардах боҕото түһэр, биирдэ буоллаҕына палаткабын наһаа үөһэ били туохха турар, тыа хаҕатыгар турарбытын, Ону наһаа өйдүүбүн. Тыа хаҕатыгар турарбытым, аны күүстээх ардах түспүтэ. Аны палатка, түүн була палаткалар утуйа сытабын чап-чараас били китайский палатка. Ба бар аха. Биир хостоох, э биир туохта, биир миэстэлээх. Слойдаах, чап-чараас. Онно буоллаҕына түүн күүстээх баҕайы тыаллаах ардах түспүтэ онтон арай истибин улахан баайы тыш-тыш-тыш гынан туох туох эрэ һууллан эрэр. Оо, ту мас сууллан эрэр дии санаатым. Диэн истэр буллаҕым дии. Чаҕылхан иһин бөҕө, этиҥ иһин бөҕө этэ. Онтон иһиттим, ол маһым һууллан эрэр улахан баай мас. Онно буоллаҕына һууллунна мин палааккабын били манна хайаан кэбистэ. Баттаа эстэ. Арай атахпар туора түстэ күстээх. Атаҕым хайа чувствуйдатаам дии. Онтон тыал бүттэ, ону хата тыыннаахпын. Онтон уруобуна Ардах бүппүтүн кэннэ сарсыарданан халлаан сырдаабытын кэннэ таххан көрдүм. Улахан баҕайы тиит куулубут этэ. Палааккабыттан олох биир-икки метрэ, оны биир улахан лаҕай лабаата палааккам били кытыытын таарыйбыт этэ. Холобур палааккабын биир-икки метр эрэ үөһэ хаҥас диэки турарбытын эбитэ буоллар, онно баттатан өлөр буллаам диye. Оло туохтарын дойдулаахтарын дьээбэлии Ол иһин ол кэнниттэн били палааккабын наһаа үөһэ турарбат өрүс кытыытыгар иин турар буолбут. Маһа суох кэригит. Маһа суох ирдиир. Ону хайдах бэйэм өйдөөбөтөхпүн, ону били улахан баа кырдьаҕас паайа маннык уллаары турар этэ. Онно турабыт. Ону туох эрэ санаа киирдэ да? Бу ото бу туох диэн? Тыыннаах хаалбыппын диэн. Ото киирэр буоллаҕа дии. Онно эмиэ дьоһугуннуҥ гынан киирэн баран. Атахпын кыратык хайаабытым өлөрбүтүм. Ну ничего, тоһуппатаҕа просто били хайаабыт этэ. Аны палаакка маҥарын баттаан кэбиспитим. Киирэн булла. Антон онно буоллаҕына кырдьык эһэ бары дойдута буолла дии. Биирдэ буоллаҕына хас сыллаах эбитэ буолла ити 10 ыйын сыллардаах буолла. Э 11 сыллаахха үһүс курска сырыттахпына аҕам хайаабыта аҕам саа биэрбитэ чаһаалаах арыытын ону ол ыксалга мотор кэллэ диэн буолбута эрийбиттэрэ аллара өрүскэ түһэ оҕус диэн буолбута мотаабын ыллым һээкэйдэрбин ыллым хартыналарбын ыллым краскаларбын иин ылан баран хомунан баран өрүскэ киирдэҕим диэн ровно мотор чут бараары сылдьар этэ Онно хомунан бардым. Онтон үчүгэй баайытык чэ үчүгэй баайытык айаннаан тиийдибит. Халлаан хараҥар эринэ уже отуубун иин туруоран киһим чайдаан баран барбыта. Быраҕан миигин быраҕан барар. Онтон мин хасын хас хас эмэтэ күнүн буолма арыт көрөбүн. Ботуруонум суох. О дьэ. Саам баар ботуруонум суох. Аха. Батарантааҕы буоллаҕына террасаҕа хааллара ааспыт эбиппин. Били террасаҕа остуол диэри уурбутун аҕам уурбутун хааллара ааспыппын. Ол иһин кураана хаалаҕын дьон. Аны биир түүн арай хайаата туох эрэ кэлэн туох кэл туохпар кэллэ. Палаткам таһыгар кэллэ. Уонна хайыыр туох эрэ били кыдырхалыыр игин күүстээх баайдык буора хаһар игин. Оо туох эрэ кырдьаҕас кэллэ быһыылаах диэн куттаныы боото буоллум. Хайдах гынабын диэн буоллум. Аны саабын маннык куһа ыытабын, кураанах саабын, ботуруона саабын. 12-лээх маннык туох ха горизонталка аны ол ытабын ары куттана куттана хайдах гынабын аны ха ну олох чугаһаан кэллэ балаакабын манна биир гына эргийдэ игин хаста игин ытырхалыыр тэпсиилиир балаакам муннук иниин маннык хайыыр таарыйар олох куттана өлө сыстым Лайкы да. Аны ким да хоп Ким да хоп Тоҕонча ким ким да хоп Аны эче була не була диэн бараммын били палаткабын арыйарга сананным. Арыйан бараммын куттуурга сананным. Пала саалаах Арыйдым уонна улас били саабын таһаардаҕым дии. Ытаары курдук. Оро ат турар эбит. Ат турар эбит. Диэн куттанна. Хуу, хата ата эбит диэбит. Сылгылар кэлбиттэр. Тыаһа страшный этэ. Били онно хартыналары мин сытар этэ. Ол хартыналарбын иин барытын ыһан кэбиспит этэ. Оо. Оннук курдук. Кутталлаах Мүччүргэннээх арыылар элбэхтэр. Онтон ити инньэ хаалан кыратык хайыхпын баарабын. Ханатык ото хайыхха да, ырытыахха да. Холобура биир күнүн хайдах аһарый? Хайдах ханнык кэмҥэ уруһуйдугун? Хассыарда утуйан тураат чайдаан баран уруһуйдуугун дуу, күнүс дуу, утуйаары сытан дуу? Эбэтэ Чэ мин били иэйим холобура уһук утуйан эрдэхпинэ биирдэ дьабарта туу буһан киирэн барар вообще. Бу бу бу. Аны эйиэнэ ханнык кэмҥэ ол дьабартабын Мин буллаҕына олох түүҥҥү киһибин, һэ? Хойукку күн саба хойукка да үлэлиибин, үскэ-түөккэ да үлэлиибин. Ол иһин буллаҕына биэскэ алтаҕа им биирдэ утуйааччым. Түөккэ биэскэ чэ утуйабын. Уонна хойут, биллэн турар, хойут турабын. Күнүс, күнүс биирдэ турабын, күн оройугар. Пока туран, хомунан, аһаан, сиэн, суунан, тараанан бараммын, өйбүн сааһыланан, кыратык таһырдьа таххан күүлэйдээн баран, дьэ, уже киэһэ аһаҕана биирдэ олорон уруһуйдуубун. Онно олордум даҕаны түүн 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 үөһүгэр биирдэ били хайыыбын олорон турабын. Оннук режимдаахпын. Ото сайын ол оҕото сылдьар кэмҥэр түүн били ари хараҥа буолла дии. Аа, ху отто ти ховор хайын айылхайын сылдьар буллахпына, уруһуйдуур буллахпына атын буллаа дии. Ол айылха тугунан олорор буллаан дии. Халлаан хараҥарытыар, наһырдытыар, оннук утуйа. Мин буллаҕына те холобур Москваҕа бириэмэтин эй Москваҕа бар Квартираҕа олорор кэмҥэр. Квартираҕа олорор кэмҥэр, дьиэҕэ олорор кэмҥэр. Холобура оннук. Түүн үксүн түүн били куорат дьон бары утуйбуттарын, уу чуумпу буолбутун кэннэ хайда эрэ тугум киирэр. Дьэ өйүм өйүм санаам хайыыр. Уоскуйан дьэ уруһуйдуубун спокойно. Ким даҕаны аралдьыппат, төлөпүөн аралдьыппат, олорон эрэ спокойно уруһуйдуубун. Социальнай сетьтэргин төһө зависимайгыный? Оттон мин табаарыстарым этэллэр түлүпүөҥҥүн быраҕары, ту аттах түлүпүөҥҥэ баран дииллэр. Зависимайбын быһыла. Мин нааннык чувствуйдааппын я так. Зависимайбын быһыла. WhatsApp, Instagram постоянно мониторинг WhatsApp, Instagram барбын аха. WhatsApp, Instagram барбын. YouTube төһө көрөҕүн? YouTube көрө көрөөччүбүн аха. Өтө үлэлии бараммын маннык фонугар холбоон кэбиһэбин. Подкастары истэбин. Эн подкасткын истээччибин. Уонна буоллаҕына аудиокнигалары холбубун. Били ааҕарга эмиэ бириэмэ суох буоллаҕа дии, ол иһин буллаҕына үчүгэй баҕайы били аудиокнигалар бааллар. Онно холбоон бараммын спокойно баран ырыһыйдааччыбын. Үксүн туох туһунан? Темата. Э, классическай литератураны истээтим. Классическай классическай литература. Үлэн Били фон курдук үлэлии турар. Да, естественно, уже параллельно үлэлии сылдьаҕын бу. Ага, ага, оннук. Били кинигэ ааҕарга бириэмэ үксүн аһаан суох буоллаа дии. Өрүү телефоҥҥа олороҕун, телефоҥҥа кинигэ ааҕаҕын эбэтэр да эбэтэр айаҥҥа ааҕаҕын. Ол эрэн кинигэ кинигэ иһин биир ааҕааччыгын. Ата ааҕааччыбын аһаа. Оттон билигин бу кэлиҥҥи тэбин дии, кэлиҥҥи кэмҥэ бириэмэ суох буолан олох аҕайаҕа ааҕабын, үксүн ити истэбин. Ата маннык кыныххан баҕарааччыгын да? Туох баарын барытын телефонун арааран бараҥҥын там Браам интернеттен көрүстэххэ ойуурга вообще олороххо баран дизайны амма курдук. Баҕарабын. Билигин төһө баҕара сылдьар. Билигин ситуация кэминэн холобура. Билигин бу манна оннук кэм буола сылдьар миэхэ. Мин билигин холобур информационнай били туохтан кыратык равдьа сылдьабын онно оллаҕына хайдаа эрэ бу такамы муораҕа олоробун, уруһуйдуубун. Күнү күннээн муора кытытыгар кытылыгар олорон эрэ олоруохпун сөп. Чай. Детокс. Детокс, аха. Ата хин бир хин бир киэһэ хасыар дөттүгэр, конечно, киирэммин түлүпүөнү хаһабын олоробун буллаа дии. Төһө продуктивныйгыный маннык туохха хабааҥҥа? Холобура, эн биир нэдиэлэ жестко үлэлиэххин сөп дуу? Онтон аҕыйах күн сынньаныаххын төһө эн сынньанаргар төһө бириэмэ наада эйиэхэ? Төһө эрэ кэм үлэ кэнниттэн? Өйдөөтүҥ да вопрос? Өйдөөтүм аха. Мин буллаҕына холобура тохтобо суох суукканы хукканы үлэлиэхпин сөп. Ол кэнниттэн биир күн холобур тугу да гыныахпын сөп. Тугу да гыныахпын сөп. Биир күн аха. Биир күн хөп буолар. Биир күн ытыахпын сөп, күүлэйдиэхпин сөп таһырдьа Онтон онтон уже иһин бир били туох курдук, хайда эрэ туох курдук потребность курдук буолаабар. Күнү быһа иһин бир ото ити билэ эппитим димарын Һин биир өйүн үлэлии сылдьар буоллаҕа дии. Холобур маннык физически уруһуйдаабатта уллаххына һин биир төбөҕөр үлэ бара турар буоллаҕа дии. Ото мин санаабар обмен энергии буолуо дии. Аха. Эн энергияҕын хартыына биэрэҕин, төттөрү хынньаныаххын наада. Ну, Ол иһин оттон оннук аха. Атастары табаарыстары кытта көрсөн мин хынньанабын, холобур кэпсэтэбин. Кэпсэттэхпинэ атын темаҕа аралдьыйдахпына хынньанабын. Спорт эн олоххор суох. Спорт мин олохпор почти суох. Почти диэн аата кыра тугара бар эбит тугуй Ото упражнение оҥоробун. То спорт тем буолбатах буолар. Дьиэҕэр растяжка индиэби курдук. Растяжка индиэби курдук. Били күнү быһа олорон сиһин иһин биэрэр буолла. Кыратык таххан хүрүкэлээччибин. Ээ, ото туран эрэ уруһуйдаһан быйына барыта. Ол билин кэлин олорон эрэ уруһуйдум. Ол аата компьютерное кресло, үчүгэй кресло иҥин диэби курдук туй эбэтэр. Оннук буолбата простой выпуска олорон эрэ. Табуретка буолан сөп. Табуретка да буолуон сөп. Туохха Москваҕа холобура туохтаахпын, көлүөһэлээх били туохтаахпын. А, роликтаах. Роликтаах аха, офиснай. Били маннык тэйэ-тэйэ оҥорор буллаан дии, ол иһин били тураргын хүрэҕэ дьааҥҥын. Э, оннук ба. Ыраахтан көрөҕүн, чугаһыыгын. Тэбинэ-тэбинэ ол хайыгын, уруһуйдугун. Вот, оннук курдук. А так, туран эрэ, дьигинэн туран эрэ үлэлиэхтээххин. Туран эрэ хамсыы сылдьан үлэлиэхтээххин. Туох уратылааҕай? Уратыта диэн, били туран эрэ үлэлиир буоллаххына, свободнай буллаан диэн, хамсана сылдьаҕын. Резко так, били кэннигэр тураҥҥын, били ыраахтан көрөҕүн, чугастан көрөҕүн, кытыытыттан көрөҕүн. Онтон лаппачча уран эрэ үлэлиир буоллаххына, туох ыарахан оҕус. Онно сискэр да ыарахан буолуо дии. Ол иһин иһин биир кыратык били спорт өттүгэр диир иһин биир били упражнение оҥоробун. Растяжка. Профессиональнай сүһүөх ыарыылары Это хуох пока пока А так бар быһылахта художниктарга. Художниктарга бар аха. Художниктарга бар. Таханан диэн ыйтых маамаппын араска да сиске буолу. Сис буллаа диэн. Сис. Сис. То дьон-дьон араас балаһыанньаттан иэйии ылаллар буолла дии. Эйиэхэ хайдах буолааччыны үксүн хомойууттан дуу эбэтэр үөрүүттэн дуу? Ото туох аа туох диэн диэхпин баарабын Макс. Уопсайынан бу искусствоҕа хэп любой искусствоҕа туохтан туох кэлэр туох кэлэр санаа өй санаа ыарахан балаһыанньаттан кэлэр. Оннук, үксүн оннук. Оннук аха. Аха. Туох эрэ этиллибэтэх ханаалар, туох эрэ эйигин тууйа сылдьар били туохтар ханаалар, эбэтэр оннук состояние элбэх тугу биэрэр. Тугу диэххэ сөбүй? Идеяны биэрэр. Потому что били эйигин били кэрдэ хайыы сылдьар били ханааларын били туппахтыы сылдьар ханааларын били хайыылар буллаа дии. Ол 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 ханааттан элбэх туох кэлэр, туох диэххэ идея кэлэр. Ол иһин буллаҕына үксүн холобура любой айымньыны ылан көрдөххүнэ искусствоҕа ол туохтан кэлэр улахан хомхонааттан кэлэр. Ол ол нормальный туох. Ол иһин этэллэр дии били бэйэн бэйэн олоххор тугу эрэ маннык били ааспыт ыарахаттары ааспыт игин буллаххына багажтаах худуоһунньуккун игин диэн били хайааччылар биһиэхэ преподавателлэрбит игин маастардарбыт игин өрүү диэчилэр. Эйигин туох долгутарый буолуопсун буолуохха диэн били буолар. Өрүү не диэн ыйыталлар. Эйигин туох долгутарый буолуохха. Өрүү мөҕөөччүлэр били туохтары судьяттары сорох судьяттары. Эн уопсайынан тугу олоххор тугу эмитэ баҕараҕын да туох эмитэ эйигин долгутар да бу диэн буолар. Туох туох үчүгэй барыта үчүгэй. Ча тоҕо үөрэнэҕин? Ча тоҕо Психология наһаа бит эһэбири хатыр. Конечно, баһаам буллаа диye. Оччо тоҕо бу профессияны талаҕын? Бу профессия барыта эн ыарахан туохтан ыарахан туохтан санааттан оттон кэлиэхтээх бу профессияҕа диэн буолар. Психологияттан элбэх өссө философия буолуо. Философия аха. Баһаам буолуо да? Оннук аха. Ханнык философиялары үөрэппиккитий? Маннык Ата биһи ахтан астаха кыратык. Туохха институтка иһин биэр обычный программаны үөрэттэхпит. Древнегреческая философия, аныгы философия, түрбэһи философия. Оттон дигэн маннык билигин ханаан көрдөххүнэ современная философия современная философияны ми үөрэтэр. Улаханнык ханаан көрдөххө биһиги улаханнык күүскэ үөрэммэтэх эбиппит. Итинник туохтарга, лекцияларга ин улаханнык дьуотах эбиппит. Тоҕо диэтэххинэ преподавателлэрбит хайыылар этэ. Чэ бу үчүгэй худуоһунньук үчүгэй сыананы туруоруохпут иһин диэн буолар. Онтон билигин эһини практика үөрэттэҕэ дии олох. Оннук аха. Оннук буоллаа. Онтон кэлин били ханаан көрдөххүнэ, уу, үчүгэй да лекциялары көтүппүт эбиппин, үчүгэй даҕаны туохтары, үчүгэй да преподавателлэр бааллар этэ диэн били ханаан көрөр буоллаан дии. Оннук курдук. Бардаҕа дьүрэ. Бардаҕа дьэ. Ата барбытын иһинэн Ото бэйэн Идэҕинэн, идэҕинэн, практиканан уже ситэрэн практикаҕынан, идэҕинэн онно буоллаҕына Опыккынан. бэйэн опыккынан онно буоллаҕына бэйэн иһин биир ааҕар буоллаҕын көрөр буоллаҕын. Интересный был вопрос. Ага. Хаһан художник популярный буоларый? О, ыарахан вопрос. Ыарахан вопрос. Ыарахан онно интэриэһинэй. Кэпсэтиэх. Холобура, черный квадрат Малевича. Ага. Просто квадрат онно жестко знаменитый бытта. Ото ти буоллаҕына туох? Чэни, чэни ити вопроһулаас. Бастаан. Ото мен ханаабар хэп худуоһунньук хаһан популярный буоларый? Поэттар иин курдук худуоһунньуктар туох дойдуга ыарахан кэм кэллэҕинэ, дойдуга ыарахан туох турдаҕына, мен ханаабар худуоһунньуктар уонна буоллаҕына били илиинэн оҥорооччулар, айааччы, айааччы профессиялар үлэлэр үлэһиттэр туох быдан ирдэбиллээх буолаллар. Мен ханаабар. ыарахан били туох балаһыанньалардаах. Онтон историяны ылан көрдөххүнэ, любой экономическай уонна буоллаҕына үрдүк олох үрдүк таһымнаах буоллаҕына, ховор художниктарын уонна айар үлэһиттэрин эмиэ востребованный буолаллар. Ол иһин икки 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 край. Онон буоллаҕына Кризис уонна кризис эйэ да? уонна буоллаҕына үчүгэй стабильнай үчүгэй эйэлээх олох туруктаах кэм дии. Туруктаах олоххо эмиэ холобура. Холобур хаччы баар буоллаҕына искусство эмиэ хайдар буоллаҕа дии. Холобура хаччы суох туох экономическай балаһыанньа ыарахан дойдутугар хаһан даҕаны искусство күүскэ хайдыбат дьигинэн. Онтон буллаҕына үчүгэй стабильнай дойдуга искусство хайдар диэн көрөбүн. Ити урукку кэмнэри Ити урук хайаан көрдөххө, ото билигин, билиҥҥи кэмҥэ художник хаһан знаменитый буолар? Хайдах балаһыанньаҕа? Ото оннук рецептин суох. Ото билэбин рецепт. Ото эн холобурдаргар элбэх художник билэрин буолуо дии, знаменитый буолбут. Ону холобура холобурдаан эттэххэ, билигин хайдах буолуохха сөбүй? Элбэхтэр уһуйдаан дуу, эбэтэр биир качественный оҥоруохха сөп дуу, выставка элбэҕи тэрийиэххэ наада дуу, хайыахха наада, бисилээх буолуохха наада дуу? Барта баар буолуон наада. Билиҥҥи олоххо барыта баар буолуон наада. Хо, мен санаабар элбэҕи үлэлиэххин наада. Бастатан туран. Ити баар. Олох элбэҕи үлэлиэххин наада. Онно буоллаҕына туох ыһыктымыаххын наада. Онно элбэхтэ толкуйдуоххун наада. Элбэҕи сыныйан, хайаан көрүөхтээххин. Онтон эрэ үлэттэн эрэ таххар буоллаа дии. Онно буоллаҕына мин санаабар туох диэн эмиэ туохха кэллим бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Успех иһин туһунан толкуйдуо уһуктааххына. Толкуйдуо уһуктааххын. Худуоһунньук холобура харчы туһугар, туох эрэ били маннык успех иһин туһугар, Призвание. звание туһугар үлэлиир буоллаҕына, хаһан даҕаны кини улахан худуоһунньук буолбат, хаһан даҕаны кини тугу тугу эрэ үрдүгү ситиспэт. Кини худуоһунньук дьигинэн бэйэтэ баҕатынан тугу баҕарарын оҥоруохтаах, ол буллаҕына ситиһиилээх буолуохтаах, ол атыыланар буолуохтаах, бэйэн тугу баҕарарын. Общество тугу баҕарарын буолбатах, бэйэн тугу баҕарарын. Бэйэн тугу туох туох санаалаах санаалааххыный. Бэйэҥ уникальный стилгин. Аха. Оччоҕуна эрэ киһи ну, мин санаабар тугу эрэ ситиһэҕин. Харчы туһугар үлэлээтэххинэ оттон атынан дьарыктанар ордук буоллаа диэн. Атыы-эргиэн Атыы-эргиэн, атыы-эргиэн диэн курдук аа. Биһис первый сүр атын буллаа дии. Харчы туһунан буолбата. Ол аата чордун худуоһунньук ол киирбититтэн хымыйа худуоһунньуктар. Тоҕо хымыйа диэн буолбатах мягкотелый диэххэ сөп хайдахтын. Эбэтэр туох диэххэ сөп. Атын оннук олох оннук буоллаҕа дии. Ким биэр ким эрэ буолар, ким эрэ буолбат. Ким эрэ табыллар, ким эрэ табыллар. Ким эрэ ситиһэр, ким эрэ иһитиспэт. Үрдүгэр эрэххэ киирбиттэр дии. Прикинь, чордон киһи. Биир миэстэҕэ биэһон киһи. Аны эн этэҕин он үксүлэрэ буоллаҕына өссө элбэх хаччыны төлөөн туран киирэллэр. Били платныйга киирэллэр буллаа дии аҥардара. Онно үөрэх биһи үөрэхпит сыата ынырык ынырык ыарахан. Ол иһин буллаҕына мин холобура санаан көрдөхпүнэ Ити бириэмэлэрин алта сыл барыыллар. Өссө икки сыл подготовкаҕа иһин бараабыт дьоннор бааллар. Уонна өссө харчы боҕотун куппут дьоннор бааллар. Уонна муҥур уһугар тиийэн туох буолаллар? Боростой үстава, уруһуй үстава буолаллар. Халтай, халтай буолбут буолан. Онтон уруһуй уникальнаһа туохха сытарый? Айымньы уникальнаһа туохха сытарый? Олор черный квадрат көрөҕүн боростой ким баар кинини квадрат уруһуйдуон сөп Уонна сыаната миллионунан бутта. Туох айымньы уникальнаһа мин санаабар туох идеяҕа сытар. Идея баар буолуохтаах. Посыл баар буолуохтаах. Уонна ол баҕана худуоһунньук бэйэн бэйэтэ позициялаах буолуохтаах. Кытаанах, твердой позициялаах буолуохтаах. Ол позицияҕа сытар. Конкретнай, точнай позициялаах буолуохтаах. Любой художник. Гражданскай да буоллун, туох киһи да быһыытынан буоллун, ол позиция хартыынаҕа ааҕыллыахтаах. Ол онно уникальность. Ити эн били маарыҥҥата этэҕин дии черный квадрат диэн. Черный квадратын туох муода баар дии. Туох оннук уруһуйдаабытый? Тоҕо бу кини туох айыылааҕа айымньытай, ким баҕар уруһуйдуон сөп диэн диэн билэтэллэр батта дии. Дигэн оннук буолбатах буоллаҕа дии. Ол ити черный квадракка кини тиийэр тиийэҕэр дылы ону ылан көрдөххө били историяны ылан көрүөххэ наада. Ол как раз революция хаҕан этэ дии. Революция хаҕан этэ. Онно буоллаҕына онтуган буоллаҕына туох икона оннугар буоллаҕа дии. Ол бириэмэни көрдөрөр икона оннугар оҥоһуллубут үлэ буолла хартыына буоллаҕа дии. Ити черный квадраты кини били закрытая выставка оҥорбутах квартир квартирные выставки оҥоһуллар били бобуллар буллаҕа дии улахан итинник неформальное искусствоны боболлор этэ ол кэмҥэ. Ону улаҕана кини оннук манифест улахан манифест суруйбута ону ааҕыаххытын сөп. Онно онно кини ити икона кыһыл муннук оннугар ол черный квадраты турар буллаҕа дии. Ол аата бу биһи билиҥҥи олохпут, биһи билиҥҥи туохпут итэҕэлбит бу манна кэллэ диэн. Бу биһи билиҥҥи олохпут бу маннык буолла диэн көрдөрөр хартыына буоллаҕа дии. Ол уникальнаһа онно сытар холобура, ол идеятыгар сытар. Бу биһиҥҥи билиҥҥи биһи билиҥҥи норуот итэҕэлэ биһи манна кэллибит, манна тиийдибит, бу маннык туохха кэллибит диэн идеяҕа сытар. Сыаннаһа онно сытар ба? Сыаннаһа онно сытар. Онтон билигин Черный квадрат ханна баарын билэҕин да? Третьяковская галерея баар это. Москваҕа. Москваҕа кэллэххинэ көрөөр. Ыйынан турар. Онтон ханнык баар худуоһунньук үлэтэ ханна баар буоларын баҕарарый? Ханнык выставкаҕа турарын баҕарарый? Тэ, холобура эйиэхэ. Миэхэ музейыгар дуу? Хо, оннук тем буолбатах. Миэхэ оннук оннук улахан глобальная идея дьигинэн хуа. Конечно, испэр баҕар баҕарарым буолуо. О, бу үлэм үчүгэй музейга турара эбит буолла, арыгын дьон көрөр музейга арыгын дии, сылдьар музейга арыгын дии саныыбын. А так, ити туох буолуос, инфантильнай соҕус идея дии саныыбын. Инфантильнай соҕус идея. Конечно, искэр баҕар баҕараҕын, гынан баран. Это не обязательно. Это оннук Эми фокускун хүтэрих оккуна. Аха. Ол итинник инник иин толкуйдур буоллаххына атын туохха баран хаалаҕын били туохха өйүн санаатыҥҥа баран хаалаҕын. Иигин ыһан биһиэххин Иигин ыһан биһиэххин. Эн билиҥҥи сыалын-соругун үчүгэй туох эрэ дьоҥҥо тиэрдэр, дьоҥҥо өйүн-санаатын сааһылыыр, арыйар туох эрэ хаҥа хартыына оҥорбут киһи диэн буолар. Бу наһаа бөҕө токуйдуур эбиккит ээ. Наар токуйдуур дьаҕат. Токуйдаах лайбаккын. А? Туойаан буолла. Хайдах хынньанаҕыный? Отто бу хынньана олоробун диэн кытта кэстим. Бэт бэт. Эһэнньэн олорон мин илидиилэрин. Аа, ну курдук аха. Это шеба, шеба үлэлээхпин. Шеба интэриэһинэй дьону кытта билсэбин, кэпсэтэбин, элбэх билэбит, элбэх обмендыбыт уонна бу эһиэхэ дьоҥҥо транслируйдуубут Билиибитин, көрүүбүтүн. Үксүн хайдах заказтар эһиэхэ бар буолааччыларый, киирээччилэрий? Үксүн бу кэлиҥҥи кэмҥэ портреттар бааллар. Портреттары дьон хакастыыр. Онно буоллаҕына олох үчүгэй туох атыылаһааһын били хакааска киирбэт. Бэйэн оҥорбут үлэҕин да уже бэлэм оҥорбут үлэҕин атыылаһаллара үчүгэй. Били ордук туохтаах буолааччы миэхэ холобура били этэргэ дылы бэйэн более маннык худуоһунньук быһыытынан били табыллыбыт табыллыбыт бу үлэм табыллыбыт диэн били сыаналаан көрөҕүн булла дии ол иһин дьон оннук сыаналыыр буллаҕына олох ол хаамай үчүгэй холобура хакаастан хакааска олорор конечно ыарахан потому что бүгүн баар харчы бүгүн хасын хоох да хасын баар бүгүн хоох Уонна ол киһи бу, бу үлэни холобура киһи хакаас дьон атылаһыаҕа диэн оҥорор эмиэ сыыһа. Били маарын эппитим дии оннук курдук. Ол иһин атак хакаас киирдэҕин хакаас бар буллаам дии биллэн турар. Холобура үксүн хака иһиттэн хакаас кэлэр буоллаҕына хакалыы тема, чэпчэки жанрдар ити натюрморт игин диэби курдук портреттар кэлэллэр. Оҕо портреттара, дьиэ кэргэн портретын хакаастыыллар, пейзаж сакаастыыллар. Та кэлин пейзаж улаханнык оҥорбот буолаатыыбын. Портреты заказтыыр буоллахтарына, эн ыраах олорор буоллаххына, хаартыска ыыталлар. Хаартыска ыыталлар. Элбэх хаартыскалары били көрдүүбүн. Арааһынай били туохтан. Онтон бэйэм таламмын уже хомуйаммын оҥоробун. Уонна Хомуйаҥҥын эн хаарскаттан уратыны оҥороҕун. Хааскаттан кыратык уратыны оҥоробун. Хин бир бэйэн эбэн хабан оҥорор буллаан дии. Кыратык киэргэтэн игин. Дьон били портретка бэйэтин идеальнайын көрүөн баҕарар. Оннук ба. Ана портретка портреттир киһиҥ то баша тугу хыдьаайар киһинин баша хайдах киһи буоларын барытын билиэххэ наада буолуо дии. Аха, оннук аха. Ол гынан баран илэ үлэлиир ордук буолуо. Илэ үлэлиир быдан ордук буоллаа дии. Ыҥыраҕан олорор уонна уруһуйдугуттан. Аха. Ол портрет хас күн барарый? Олор мин заказтаатым, мин уруһуйдаа билейин диэбитим. Оннук оннук портреттары миэхэ ховор оннук хакаастар аҕыйахтар этэ биир икки чэ икки икки үлэ буолбута маннык кэлэн олорон мастерскойга олорон эрэ нэдиэлэни быһа олорон уруһуйдугун күҥҥэ хастыы чаас нэдиэлэни быһа күҥҥэ иккилии чаас да били тугун күнүн уларыйа турар буллаа дии ол иһин икки чаас нормально күнүс холобура Онтон хасындыгар Наар биир бириэмэҕэ. Биир бириэмэҕэ. Түннүк аһаҕас. Түннүк аһаҕас. Биир позицияҕа биир, биир, биир бириэмэҕэ били күнүн күн түһэрин, хырдыгын түһэрин биир бириэмэҕэ буолуохтаах. Ну максимум 2 час кэлэн олороллор. Сөпкө дии. А так үксүн били основном портрет хакаастар улахтан хааскаларын ыталлар. Үчүгэй качественный хааскаларын. Онтон били хайааммын бэйэм оҥоробун. Ата сыанаҕа акцентируйса гыммаппыт этибит, но ол гынан баран заказтарынан эн үчүгэйдик олороҕун диэбит курдук. Заказтарынан оҥоробун, то пока тиийэр, улахан туох дии санаабаппын, тиийэр, заказтар бааллар. Международный заказ эмиэ бар? Баар, аха. Бу бүтэһик үлэм буллаҕына, бу буквально ыйы кыайбат үс нэдиэлэн ырааттыыр хор Лондоҥҥа биир хартыынаны ыыппытым. Заказ. Инстаграмҥа көрдөхпүнэ заказтаргын Наһаа таһаарбаккын быһалах Хоо, заказтары таһаарбаппын. Портрет. Заказтары Бэйэҥ таһаарбаппын. оҥорбут Бэйэм үлэлэргин оҥорбут үлэлэрбин эбэтэр таһаарабын. били туох эрэ форумнар, семинар иннин диэбит курдук да тэрээһиннэр. Инстаграмҥа таһаарбаппын, тоҕо диэтэххинэ хакаас аата хакаас буллаҕа дии. А, оннук ба. Дьон буллаҕына, Конфиденциальный. конфиденциальный бастатан туран, иккиһинэн буллаҕына хакаас үлэтэ арый атын буолар син биир. Эппитим курдук син биир син биир эн идеяҥ буолбатах буоллаҕа дии, эн баҕарбыт үлэҥ буолбатах буоллаҕа дии хакаас. Ол иһин буллаҕына син биир кыратык киэргэтин оҥороҕун, кыратык тупсаран оҥороҕун дьону дьон бэйэтин өрүү кыраһыабай гына көрүөн баҕарар, тупсубут гына көрүөн баҕарар, ол иһин оннук уу таһаарбаппын, хакаастар таһаарбаппын. Оччоҕуна бу вопрос ыйытаары гыммытым Ага. автоматически көтөн хаалла дии. Ханнык? Самый необычный заказ. Самый необычный заказ. Конфиденциальноһы тутуһар буоллаххына кэпсиэхтааххын диэби курдук Самый буолан. необычный бу кэпсиэхпин сөп. Били аатын В образах диэби курдук. В образах аха кэпсиэхпин сөп. Биир биир эр киһи бэйэтин кэргэнин атаһаастаах семья бэйэтин кэргэнин обнаженнай, кыраһыабай, эдэр эрдэҕинээҕи быһыытын оҥотторбута. Эр киһи кэлэн закастаата? Дьахтары, дьахтар кэргэни. Дьахтар кэргэни, дьахтары кэргэнин хакаастатаҕа дии. Обнаженнай. Аха, били туох курдук. Маннык итальянский стиллээх оҥоруохпун баарабын типа Даная обнаженная диэбит курдук. Били оннук курдук хакааһы оҥорбутум улахан хартыынаны. Ол ырыа да? Аха, ону иккиэн кэлэн көрбүттэрэ. Уу, сөбүлээбиттэрэ, астыммыттара. Уу, мин буллаҕына бу хүбэччэ хаастаахпар маннык этим диэн. Оннук хаацкалаах эбит, гынан баран били наһаа открытай буолбатах. Оннук хааска баар эбит, ол хааскатын хайааммын. Кыратык тупсараммын оҥорбутум. Нью фотограф. Нюд Нюд художник. Ну, ню, да. Ню, ню style. New style. Оннук эмиэ чоо биир биир эрэ баарта нюлартан эбэтэ баабылаштар. Оннук именно оннук хакас биир бар этэ. Аны бастаан били били хайыр була мин эһиэхэ хакас оҥоруохпун баарабын кэргэммин иҥин э хөп хорошо оҥоруохха хөп бириэмэлээхпин бу икки ый бириэмэ баар. А кынан баран мин хакаһым Интириэһин. Арый интириэһин, арый атын соҕус буолуо, наһаа портрет буолбатах иһин диир, курьер буллаа диэн. Ону эрийэбин да баһаалыста диэн. Эрий, онтон ол били кэпсиир буллаа диэн. Онно хытан эрэ, онно хыгынньах, хыгынньах кини эдэр тугун оҥоруохпун баҕарабын диэн. Биһи олорбуппут 35 сылбыт буолла диэн били хайыр. Хорошо, оҥоруохха хат буолла диэн. Оҥорбутун сөбүлээбиттэрэ. Чуккай. Ханнара ыйанан турара уу залаҕа. Кинилэр залларыгар. Ото ханнары этэбин просто залла залларыгар харгары хосторугар ыйанан турара буо диибин. Аллык буола. Сиэннэр көрөн көрөн кэбиһэннэр Кимниин үлэлиэххин сөбүй? Холобура, чэ кимниин диэн кимнээҕи кытта диэххэ. Киинэни кытта дуу, музыканы кытта дуу, Үлэлэһээччигин да? Киинэҕэ үлэлэһэ сылдьыбытым. Онно улаҕана биирдэ киинэҕэ үлэлэһэ сылдьыбытым, художник кино. Көстүүмнэри оҥорбутум. Даже дии. А то көстүүм били эскизтэрин оҥорбутум, идеяларын браандтан. Көстүүмүн эрэ чааһынан да? Көстүүм эрэ чааһынан, онно онно били интерьерин игин били Художник-постановщик. Постановщик быһыытынан аха раскадровкаларын иин оҥорбутум. А, эчимэн. Ол биир туох проект баар этэ. Онтон буоллаҕына биир проекка мультик оҥорбуппут. Биэс ынахтаах Бэйбэрэкээн эмээхсини биир Екатеринбург продюсерскай компания хайаабыта. Былырыын как раз. Э, былырыын төлүллэрэ таххыбыта. Бу хахабы тугу устуохпутун баарабыт фестивальный мультипликационный киинэ оҥостуохпутун баарабыт. Онно баһаалыста хайыан бу диэн уруһуйдуон да персонажтарын, на пейзажтарын игин хорошо диэн. Сөбүлэспитим. Онно проект барыта. Тугун интэриэһиргээтим махан. Художник-постановщик. Кынан баран миэхэ ол атын соҕус дьигинэ. Мин мин эйгэм буолбатах. Спецификата оҕ атын буллаа дии. Тока мөлөстөҕүҥ дии. Тока мөлөспүтүм Ол кимҥэ таххыбыта? Таххыбыта аха. Ким диний? Оо, аатын билбэппин Ханна уһуллубут кинини? Москваҕа. Аа. Москваҕа. Нууччалар устубуттара дии. Нууччалар Аа. Ами хахалы кини була дии ханаатым. О, хахалар буолбут. Аа. Хахалы кини бит олар. Москваҕа үөрэнэ сылдьан хайаҕым. Аа, сөп-сөп. Любительскай деген хоҕус быһалаах этэ да? Аа, оннук аха, любительскай хоҕус кини. Оннук туох опыт баар этэ, experience. Улус медиаҕа интервью бербиккит этэ дии, онно эппиккит дии. Каждый художник, артист и немного философ диэн. Таким бартын кэпсэтии быһалаах. Но артист диэн ити моменын хайыбыт да? Артист диэн я имел в виду художник. Художник. С английского артист. Или художник была дии. Ты билигин бу иннинин барыта кэпсэппиппитин ырыттыбыт быһалаах дии. Оннук быһалаах. Возвращение домой диэн хартыынаҥ баарта дии. Возвращение домой диэн буолбатах, эргиллии диэн. Просто возвращение диэн. Эргиллии диэн. Просто возвращение. Туох диэххэ сөбүй? Билиҥҥи кэмҥэ актуальнай баҕайы Сүрдээх элбэх киһи уйулҕанын таарыйбыта, дьон хомойдо, дьон санаарҕаата. Били эпикелы Инстаграмҥа киирэҥҥин лайк туруоруххун баҕараҕын, эмиэ даҕаны туруоруохтааххын диэбит курдук. Ити хоһуйу эйиэхэ хантан кэлбитэй, ити айымньы? Хайдах? үөскээбитэй? Итини хайаан даҕаны ахтан аастахпытына ахтанара буолуо. Дьон иһин биир ыйытыа дии саныыбын. Туох ити хартыына олох дьигинэн кэлбитэ ыраатта эһэ. Бу сылы быһа толкуйдаабытым. Туох диэн баарбытта? Библияҕа притча баар дии. Возвращение блудного сына диэн. Рембрандт оҥорбут улахан улуу хартыыната баар дии. Возвращение блудного сына Эрмитажка инэн турар. Онно холобура ити теманы мин сыныйан анализтаан көрбүтүм һэ. Бу милосердие, да? Там же тоже вечные темы. Милосердие, прощение деген диэн, да? Ол темаҕа бастаан ол оннук зернышко идея кэлбитэ. Онтон били анализтаан, онтон буллаҕына биһи билэрбит курдук бу туох буолла, ситуация буолла, улахан бу улахан иэдээн таҕыста да. Ону мин холобура оннук толкуйдаан, толкуйдаан бараммын итинник формаҕа кэллим. Ити буллаҕына туох буллаҕа дии формальный соҕус тема. Формальный соҕус били туохтаах бэйэтин көрдөххө просто киһи эмээхсин дьахтар олорор иннигэр кыһыл хоруоп да ханнык баҕар кэмҥэ ханнык баҕар туохха бириэмэҕэ оннук буолуон сөп. Сэрии да кэмигэр буолуон сөп, сэрии кэмигэр эйэ да кэмигэр буолуон сөп, любой кэмҥэ инник буолуон сөп. Бу буоллаҕына улахан киһи хомолтото уонна буоллаҕына тугун туһунан киһи хомолтото уонна буоллаҕына киһи ис туругун туһунан хартыына. Онно туох диэхпин сөбүй? Оттон мин улаханнык били бэйэм харталарбын туһунан кэпсиэхпин баҕарбаппын һэ. Имеется в виду бу туох литература буолбатах буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына хартыына киһи бэйэтэ Атын дьон ырытыахтаах. Дьон ырытыахтаах. Дьон ырытыахтаах, Эн дьоҥҥо толкуйдуохтаах. биэрэҕин бу. Дьэ ырытыҥ диэн. Дьоҥҥо ырытын диэн маннык биэрэбин. Бу бу баар. Эһи бу бу хартыынаны көрдөххүнэ туох санааҕа кэлэҕитий диэн. Тугу толкуйдуугутуй? Туохха кэлэҕитий диэн. Махтал наһаа үчүгэй хартыына этэ. Бириэмэтигэр туох диэххэ сөптө. Ото оннук бириэмэтигэр түбэһэн хаалла. Ону дьон кырдьык улаханнык күүстээхтик ылынна дии саныыбын. Дьиҥинэн оннук мин дьону долгутаарыҥын диэн оҥорботох хартыынам буоллаҕа дии. Мин бэйэм ис туругум, ис санаам оннук туох онно өрүү толкуйдуур этим оннук туохха. Төһө төһө өр хоһуйбуккунуй? Түргэн файда оҥорбутум. Өйбөр эппитим курдук сылы быһа тута сылдьыбытым. Бу манна оҥоруохтаахпын, бу хаҥа дьыл иннинэ бүтэриэхтээхпин, манна оҥоруохтаахпын диэммин били толкуйдуу сылдьыбытым. Онтон эмискэ баҕайыннык таххан кэллэ. Онно түргэн баайтан онно оҥорон саҕалаабытым. Икки нэдиэлэ иһигэр ону сейчас оҥорбутум. А так испэр, өйбөр, төбөбөр өр толкуйдуу сылдьыбытым. Сылы быһа толкуйдуу сылдьыбытым. Хайдах курдук маннык идеальнай форманы булбут киһи боростой, боростой, да, но настолько это простой, при этом очень имеет сильное влияние на человека. Лишних слов не надо в этом. Вообще. Лишних слов не надо. Он буоллаҕына, в принципе, киһи төбөтүнэн толкуйдуур киһи ону чувствуйдуур, билэр, өйдүүр, туох туһунан хартыата буоларын. Худуоһунньук туга диэн онно сытар. Бу буоллаҕа дии, өскөтүнэн киһини толкуйдаппыт буоллаххына бу худуоһунньук итиһиитэ. Оннук аһа. Оннук аһа. Ол иһин Мощный. Бүгүн тутум өссө Үһүстээн. Ол иһин буоллаҕына итиннэ мин улахан элбэх тылы хаҥарыахпын этиэхпин баҕарбаппын. Барыта все и так понятно. Оннук. Ханна баран иһэрбит, ханна ханнык хайысхалаах олорон иһэрбит, хамсанан иһэрбит баҕар просто баҕарарым диэн дьон кыратык били сөптөөх санаанан олороллорун уонна чиэһинэ олороллорун баҕарабын. Бу соторутааҕыта ханна диэххэ Турция куоратыгар Сафранбол диэн этэ да? Сафранбалы. Сафранбалы диэҥҥэ сылдьыбыккыт уонна ол буоллаҕына ЮНЕСКО ылыммыт куората буолла дии. ЮНЕСКО ылыммыт куората онно эһиги баран худуоһунньуктар буолан түмсүбүкүт уонна уруһуйдаабыккыт дии. Ол тэрээһин туһунан кыратык кэпсиэн да түүр комуктар бар мустубуккут Түүр комуктар аха. Онно буоллаҕына мин Хаха сирин уонна Россияны били таха биһи республикабытын көрдөрө барар дии. Биһи республикабыт аатыттан да. Ити Түрксой диэн тэрилтэ бар. Улахан Кинилэр буоллаҕына маннык туох арт-фестиваллары тэрийэллэр. Артыыстары, худуоһунньуктары, литература үлэһиттэрин, поэттары, музыканнары били хомуйаннар тюрк омуктар дойдуларыттан хомуйаннар тэрийэннэр били хайыыллар симпозиум курдук ыыталлар. Онно мин иккис сылбын бара кэлэн бара сырыттым. 19 сыллаахха буоллаҕына Ош куоракка бара сылдьыбытым Киргизияҕа. Онно улла дипломан буолбутум. Онно эмиэ араас тюрк дойдуларыттан кэлэннэр били Локациятын уларыта сылдьаллар. Локацияларын уларыта. Сыл аайы уларыйа сылдьар. Эһиил буллаҕына туохха буолар? Азербайджаҥҥа буолар. Азербайджан культурный центр буолар. Саха сирин чиэһин көмүскээччи. Саха сирин чиэһин көмүскээтим. Саха сирин чиэһин көмүскээтим. Үс улахан үлэни оҥорбутум. Вот. Еще бай выставка тэрийбиппит. Араас дойдуттан художниктар кэлбиттэрэ, көссүбүппүт. Үчүгэй баҕайы экскурсиялары тэрийбиттэрэ. Барыта хайдара күстээх тэрээһиннээх туохтар, организациялар. Ол онно ис хоһооно диэн эһиги ол сылдьаҥҥыт ол кэмҥэ сылдьан уруһуйдуохтааххыт да? Ол кэмҥэ сылдьан уруһуйдуохтааххыт. Ол иһин дверь Сафранболу диэн. Дверь Сафранбалы диэн. Сафранбалы диэн. Еще бар уруһуйдаабыт. Уже үс хартыына этэ да? Үс хартыына триптих. Аан ытта. Аха. Эти буоллаҕына туох вообще аан темата һэр искусствоҕа эмиэ улахан били туох суолталаах туох һэр. Ааным буоллаҕына холобура били сабыылаах аан атын туохтаах туохтаах буллаҕа дии били запрет диэби курдук сабыылаах кииримэ тохтоо диэби курдук аха туох биир биир суолталаах аһаҕас аан атын суолталаах нэлэччи аһаҕас аан атын суолталаах холобур мин ол хартыынаны көрдөххүнэ ортоку туоҕар буллаҕына сабыылаах аан иккиһигэр буллаҕына аан таһыттан көрөҕүн аһаҕас аан үс үһүс хартыынатыгар буоллаҕына аан дьиэ иһиттэн аһаҕас ааны көрөҕүн. Ол да. О дверь Сафранбалы диэн аата дверь Сафранбалы диэн да. Сафранбалыга аан буолар булаа дии. Сафранбалы аана. Ону холобура үс, үс ракурстан көрөбүн. Мин тасыттан хабыылаах ааны, онтон ол аан кыратык арыллар, ол туохха мин куоракка мин кыратык өҥөйөн көрөбүн. Онно үһүс хартыыната буоллаҕына мин ол куорат иһиттэн көрөбүн. таһы диэбит курдук. Ол ол буллаҕына холобур киһини кытта кэпсэтэргэ эмиэ билсэргэ эмиэ оннук же. Мин бастаан эйигин көрөн бараммын эн фасадкын көрөр буллаҕым. Эн хайдах танна хапта сылдьаргын, эн хайдах симэнэ сылдьаргын. Кыра мадьаҕар. Аа, кыра мадьаҕар эйин диэбит курдук да. Онтон буллаҕына карата кэпсэтэн киирэн бардаххына Оо, эйиэхэ үчүгэй хайда эрэ кэпсэтиннэн иһин баҕайы киһи эбитигин диэн саныыгын буллаа дии. Ол уже эн бэйэҥ кыратык арыллан киирэн бараҕын. Онтон били үчүгэйдик ирэ-хоро билиҥҥи курдук атах тэпсэ олорон кэпсэтэхпинэ, мин уже эн ис санааҕын билэбин, эн ис туох туох туохтан тураргын билэбин да. Ол аата мин эн уже эн ис өттүгүттэн көрөбүн. Холобур ити аан сафран, ну двери сафранбалы, сафранбалы аана эмиэ оннук же курдук. Любой куоракка кэллэххинэ, эн бастаан куоракка турист курдук кэлэҕин көрөҕүн, таһын эрэ, да, турист курдук. Онтон буллаҕына ис дьону кытта кэпсэтэн, табаарыстаһан, доҕордоһон киирэн бардаххына, бу куорат ис туругун, бу куоракка эн уже просто икки күҥҥэ кэлбит турист курдук буолбакка уже олорон иин киирэн бардаххына уже ис куорат ис тугун энергиятын чувствуйдаан киирэр барар буоллаҕын дии. Хайдах ханаалаах суох туох диэн ороллоруун игин оннук филос туохтаах хана туохтаах хартыны идеялаах хартыны Хоһуйуу диэн хоһуйуу диэн боппуруоска миэхэ өссө биир вопрос киирдэ төбөбөр. Ону ыйтан биһэм дии. Эмискэ баҕай маннык сылдьаҕын, эн бу холоро биир проегы дьаһа дьаҕан сеп. Сылы быһа эпикылы маннык иитэ сылдьаҕын. Таһаара иликки пока. Оһо дьаҥҥын, эн ханна ааһан иһэҥҥин, чэ холобура кимэри көрүстүн эбэтэр үчэ бу музыканы иһиттин да, Туми атын иэйии киирэ аалла. Оо, маннык хайыахпын наада эбит диэн бара. Түргэн бааты дьиэҕэр тиийэн баран тыр-тышкына аһааччыгын дуо? Оннук баар буолуон сөп аха. Оннук баар буолуон сөп. Кынан баран оннук хараас улахан халуста таххыбаккын эскиз оҥорор. Аха, во-во, эскиз. Эскиз оҥорор. Оҥоро аһаҕын. А так мин били постоянно блокноттаах сылдьабын. Ээ. Блокноттаах, харандаастаах. Тугу эрэ интэриэһинэйи көрдөхпүнэ, оо, маннык үчүгэй баай эбит, хаһан эмэтэ туттуоҕум диэҥҥин били уруһуйдана уруһуйдаа аһаҕын. Уруһуйдугун. Онтон булла айаҥҥа мен оннук курдук. Арай олорон эрээҥҥин били кинигэ эйин ааҕаҕын эбэтэр просто дьону кытта кэпсэтэҕин онтон эмискэ баайа туох кэлэр, идея кэлэр. Оо, ону оҥоро охуохха наада эбит. Уонна тугум оронум кэтэҕэр долбуурга эмиэ блокнот, харандаастаах блокнот сытар, онно эмиэ тугу эрэ уруһуйдуум. Туора түүл түһүгүн, да. Ото телефоҥҥа хорунуохха сөп дии, эбэтэр Телефоҥҥа хорунуохха сөп, гынан баран мин били илиинэн уруһуйдуурум. Тутан хабан көрөр Тутан хабан көрөр. Марын эппитин курдук. Уларытаан, уларытаан иин диир. А так били оннук блокноту хоппулахпын телефонум бар били хурунабын. Бу Блокноккор эскиһин даҕаны таш-таш гынарыххын сөп кырдык. Оннук гыныахха сөп аха. Маҥхаһа диэн үчүгэй баай айымньылаах этиҥ дии. Аха. Ол туһунан кыратык кэпсээн да, баҕар сорох дьон билбэтэ буолуо, мин даҕаны бу соторутааҥҥылы билбэтим. Маҥхааһай диэн кэпсээни ыллаҕына ити ковид саҕана хоруйбутум. Эмиэ как раз ол били туох травма булла дии. Травма курдук күндү. Ор аахпыт дьоннор баҕар билэргит буолуо, аахпатах истибэтэх булах аахпатах булахна ааҕаарын. Онно буоллаҕына ити кулунчугу бэйэм олох били суосканан иитэн иитэн аһатан били улаатыннарбыт. Туох тобук биэрдэҕэ дии бэйэтин мин доруобай буоларым туһугар игин диэбит курдук. Конечно, ол ол туһунан били хартыына хоруйбутум. Уонна ол кэнниттэн ити кэпсээни хоруйбутум. Онтон хайда эрэ били отпустила. Аа, бэҕэр таһдьыбытын. Бэйэбин бэйэбэр били тутаһарбыппын били хартыынаҕа уонна кэпсээҥҥэ таһаардаҕым дии ол кэнниттэн хайда эрэ били ол туһунан спокойно кэпсиэхпин сөп, ол туһунан били ырытыахпын сөп. Ото интигэн ити биһиги туохпут олохпут буллаа олох олох оннук. Ол иһин олох ыарахан, олох оннук. Тем более биһиэхэ Саха сиригэр, Саха дэриэбинэтигэр туох ол толук биэрбитэ, если били философски көрдөххө кырдьык улахан туох эрэ били туох курдук дии саныыбын миэхэ. Туох эрэ улахан символ, знак курдук дии саныыбын. Вот. Ону өрүү хайдах эрэ аһыныыбын ээ. Ол маҥхааһай туһунан. Маҥхааһайгын. Маҥхааһай Тэйигин эйиэхэ олох олоҕу бэлэхтээтэҕэ дии. Олоҕу бэлэхтээбит аһа кулунчук буллаҕа дии. Сүрдээҕин тэрээһинэй кэпсээн кирэҥи хайаан даҕаны ааҕарын. Баҕар буллахпытына ссылкатын ыытыахпыт уонна описанияҕа. Маҥхааһай туһунан ким били хатаан булбат буоллаҕына ссылка ыытыахпыт. Уруһуйдаан таххал буолбатыҥ да буолбатар да, атыны туга эмит интэриэһинэйи боруобалаан көрүөххүн баҕараҕын дуо? Интэриэһинэй атыны диэн тугу? Атын атын хайысханы. Атын Уруһуйтан атын. Мин санаабар суох улаханнык. От ити хобор хуруйабын диэ. Биирдэ эмэтэ хуруйааччыбын ээ. Онно буоллаҕына, билигин кэлиҥҥи кэмҥэ өрүү маннык били хуруна сылдьабын. Ол били быстах тэттик кэпсээннэри бэйэм олохпуттан, оҕо ааспыттан тэттик кэпсээннэри маннык хуруна сылдьабын. Зарисовка курдук буоллаа дии. Онно хомуйабын эмиэ туох эрэ били маннык кинигэ да курдук буолбатар туох эрэ оннук кэпсээн курдук оҥорохпун баарабын. Худуоһунньуктар суруйааччы эмиэ буолаллар эбит. Да? Буолаллар буоллаа дии. Вот оннук били туга дьон бар да? Айылҕата биир буоллаа дии. Айылҕата биир. Струната диэххэ да Струната дуу, аха, туга биир. Хантан кэлэрэ биир дии. Дии. Но биирин хуруйар, иккиһин уруһуйдуур. Аха, оннук курдук. А так оннук улаханнык били хайысхабын уларытыахпын баарбаппын. Мин бэйэм табан ылбыт, бэйэм целенаправленно үөрэммит профессиям буллаа. Тоннук ба? Эн бу хайысханан олох до конца олох уһулуччу результакка барыххына. Холобура ити баҕар уларытарым диэн баҕар, конечно, диджитал өттүгэр баҕар хайыахпын сөп максимум. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Хайыхха хапа көрөххө. Холору эһин кытта параллельный диджиталга Фектис Алексеев баар. Баар аха. Ол кини холобура аха графический дизайнер. Крутой була. Аха, крутой. Крутой. Холобура ити ыраах барбакка да холобурдаан көрдөххө ким Семен буоллаҕына традиционный уруһуй, онтон Фектисин графическай. Хадыр ыалдьыттарым еще баайтык дьүрэлээн маннык Хадары кэпсэтэ олорбут үчүгэй баайа эбит Анараттан графическайтан классика диэби курдук те. Классик диэннэр бу. Классическая. Бу үлэлэргинэн быйан элбэх бириэмэ бараатын, үөрэннин, хайдаһы дьаҕын. Итинэн барытынан эн туох диэн тиэрдиэххин баҕараҕыный дьоҥҥо? Дьоҥҥо диэ. Мин дьигинэ оннук улахан глобальный тугум суох Оннук ман били наһаа высокопарно этиэхпин баҕарабын, ону тиэрдиэхпин баҕарабын иин диэн. Мин санаабар вообще киһи бу олоххо чиэһинэ оруохтаах. Чиэһинэ, достойно, дьону албыннаабакка, дьону хайаабакка, дьону албыннаабакка уонна буоллаҕына бэйэн чиэһинэйдик олоруохтааххын. Сыал киһи хас биирдии киһи сыала-соруга, мин санаабар бу олоххо сырдыгы эйэни сыдьаайа сылдьыахтаах. Хаамай сөп. Саамай, саамай сүрүн туга. Онтон ордук атын киһиэхэ куһаҕаны оҥоруохтаах, атын киһини албынныахтаах, чиэһинэй буолуохтаах. Онтон ордук туох наада уһу. Кимиэхэ махтанаҕыный? Дьоммор, төрөппүттэрбэр махтанабын уонна учууталларбар махтанабын. Дьоммор. Төрөппүттэрбэр ийэлээх аҕабар олоҕу бэлэхтээбиттэрин иһин уонна воспитаниены бэлэхтээбиттэрин иһин үчүгэй мин санаабар тапталы бэлэхтээбиттэрин иһин онтон учууталларбар буллаҕына бу мин үөрэҕи бэлэхтээбиттэрин иһин. Баҕа санаан көрөөччүлэргэ. Бу камераҕа көрөн баран этиэххин сөп, эбэтэр миэхэ да этиэххин сөп. Аха. Бу камераҕа да көрөн. Баҕа санаам диэн эппитим курдук эйэни баҕарабын уонна уллаҕына дьоллоох, эйэлээх, доруобай олоҕу баҕарабын барыларыгар, барыбытыгар. Уонна оттон киһи билигин тугу баҕарыан баҕарар? Эйэни баҕарар буолар.